Herkese merhaba. Umarım herkesin sağlığı ve huzuru yerindedir. Bu hafta dolunayın etkilerinden kurtulup, geçmişten arınıp yeni ayın etkileriyle dolmaya başlayacağız. Fadime Birel ben. Astroloji günlüğü olarak astrolojinin öngörülerini sizinle paylaşmaya çalışıyorum. Bu videoda 27 Eylül 3 Ekim arasındaki gökyüzü transitlerinin burçlar etkilerini paylaşmaya çalışacağım. Bu haftanın en önemli gökyüzü hareketi Merkür'ün retro halinde olması. Aslında diğer gezegenler Satürn, Plüto, Neptün, Jüpiter ve Uranüs de retro halinde. Ancak Merkür dünyaya daha yakın bir gezegen olduğu için, iletişimle ve teknolojiyle bağlantısı olduğu için, bu konularda bize çok büyük etki yaptığı için Merkür retrosu etkilerini daha kısa sürede anlayabiliyoruz. Daha kısa sürede büyük etkilerle karşılaşabiliyoruz. Son haftalardaki videolarda söyledim, şimdi de söyleyeceğim. Bir gezegen retro halinde ise o gezegenin doğum haritamızdaki bulunduğu burç ve eve göre yavaş adımlar atmalıyız. 2 kere düşünerek ilerlemeliyiz. O konuda geçmişteki yaşadıklarımızı düşünme ve muhakeme etme sürecinde yaşayacağız. Geçmişteki bu konular tekrar karşımıza çıkabilir. Yarım kalmış konuları tamamlamak zorundayız. Retro döneminden önce planlananlar bu dönemde hızla ilerleyebilir. Yeni başlayan konular daha yavaş adım atmalıyız. Önümüzdeki hafta 6 Ekim'de Terazi burcunda yeni ay gerçekleşecek. Geçen hafta 21 Eylül'de gerçekleşen dolunayın etkileri hala devam ediyor. Duygusallık da hala fazla. Mantık ve duygu karmaşası hala var. Kararsızlıklar devam ediyor. Bu haftaki Merkür retrosu dolunaya hizmet eder gibi. Geçmişte yaşadıklarımız Merkür retrosuyla karşımıza çıkacak. Sorgulama sürecini yaşayacağız. Tam da dolunayın istediği gibi bitişler için mücadele vereceğiz. 6 Ekim'de yeni ay Merkür retrosu gölgesinde olacak. Kararlarımızda, dileklerimizde net olmamız gerekiyordu. Yenilikler karşımıza çıkması gerekiyordu. Ancak Merkür retrosu nedeniyle hala geçmişle mücadele halinde olacağız. Geçmişten gelen konuları muhakeme etme sürecimiz devam edecek. Bu süreç çok uzun da sürmeyecek. Çünkü Satürn 11 Ekim'de artık düz harekete geçecek. Mayıs'tan beri süren muhakeme sürecini tamamlayacağız. 19 Ekim'de Koç burcunda gerçekleşecek dolunay sene başından beri olan süreci tamamlayacak. Yani 21 Eylül'de tamamlanması gereken, 6 Ekim'de başlaması gereken süreç 19 Ekim'den sonraya kalacak gibi görünüyor. Zorlamaya gerek yok. Bu hafta Güneş Terazi burcunda ilerliyor. Terazi burcu olanların doğum günü kutlu olsun. Sağlıklı ve huzurlu nice seneler diliyorum. Bu hafta Güneş, Mars ve Merkür Terazi burcunda olduğu için hak, hukuk, adalet, dekorasyon, mimarlık, ilişkiler konusu gündemde olacak. Bu konulardaki eskiden yarım kalmış konular karşımıza çıkabilir. Dünyada ve ülkemizde bu konularda geçmişte yarım kalmış konular tekrar gündeme gelebilir. Ünlülerin veya sanat camiasındakilerin evlilik veya boşanma konuları da gündeme gelebilir. Bu hafta Güneş, Mars ve Merkür Terazi burcunda olduğu için böbrekler, pankreas, bazı hormonlar, sırtın alt kısımlarıyla ilgili sağlık konuları da gündeme gelebilir. Bu dönemde bu konularda ameliyatlar söz konusu olabilir. Geçmişte tedavisi yarım kalmış konular tamamlanmak zorunda kalabilir. Bu hafta Venüs hala Akrep burcunda ilerliyor. Aşk, tutku, şehvet, ihtiras, intikam, platonik aşklar daha fazla olacak. Geçen haftaki dolunayın da etkisiyle suç oranları artabilir. Gizli ilişkiler ortaya çıkabilir. Para konusunda haksızlıklar ve suçlar daha fazla olabilir. Para konusunda hırsızlıklar, sahtekarlıklar daha fazla olabilir. Daha önceki bu konularda açığa çıkabilir. Venüs Akrep burcunda ilerliyor. Bu haftada yeraltı kaynaklarıyla ilgili altın gibi, petrol gibi madenlerden daha fazla para kazanma şansı da fazla olacak. Hafta başında Ay İkizler burcunda olacak. Dolunay, Kuzey Ay düğümü ve Ay kararsızlıkları işaret ediyor. Kararlarda net olamayacağız. Zorlamaya gerek yok. Hafta ortasında Ay Yengeç burcunda olacak.
Dolunay'ın da etkisi devam edecek. Daha duygusal, daha romantik ve anaç duygularla dolu olacağız. Ev, aile, ebeveyn konusunda daha hassas olacağız. Hafta sonunda Ay Aslan Burcu'nda olacak. Dolunay'ın ve son günlerdeki duygusallıkların dışa vurma sürecini yaşayacağız. Yaklaşan yeni ayın da etkisiyle içimizde daralmaya başlayacak. Duygularda patlamalar olabilir. Hızlı ve ateşli bir şekilde dışa vurmak zorunda da kalabiliriz. Umarım Merkür'ün etkisini de daha az hissedeceğimiz bir hafta olur. Burçlar kısmına geçmeden önce doğum haritanızı çıkartırsanız daha anlaşılır olacaktır. Doğum haritanızı astrolojigünlüğü.com sayfamdan doğum haritası nasıl çıkartılır kısmından çıkartabilirsiniz. Sayfada belirttiğim gibi tabloları da hazırlarsanız daha anlaşılır olacaktır. Danışmanlıkla ilgili veya sormak istediğiniz konularla ilgili de astrolojigünlüğü@gmail.com adresime mail atabilirsiniz. Doğum haritası analizini kalıcı olması için yazılı olarak göndermeyi tercih ediyorum. Videolardaki gibi teknik terim de kullanmıyorum. İstediğiniz dilde doğum haritası analizi için mail atabilirsiniz. Şimdi 27 Eylül 3 Ekim arasındaki gökyüzündeki transitlerin burçlar etkilerini paylaşacağım. Burçlara dair dakikaları aşağıda açıklamalar kısmında yazacağım. Dakikalara tıklayarak burçlarınıza daha hızlı ilerleyebilirsiniz. Burcu, yükselen burcu, ay burcu, Mars burcu ve Satürn burcu, Koç burcu olanlar 27 Eylül 3 Ekim arasındaki gökyüzü transitlerin burcunuz etkilerini anlatmaya çalışacağım. Genel olarak planetlerin etkilerini paylaşacağım. Kanalıma abone olup zile basarsanız videolardan daha hızlı haber alabilirsiniz. Para konusunda bu hafta daha dikkatli olmalısınız. Riskler size hata yaptırabilir. Yatırımla ilgili konularda da şanslı olacaksınız. Bu haftanın en önemli konusu Merkür'ün Terazi burcunda ve retro halinde olması, bir de Mars'ın Terazi burcunda olması. Bu iki durum sizi ilişkiler konusunda değişimlere zorlayabilir. Bu hafta ilişkilerinizle ilgili konular gündemde olacak. İlişkinizde gerginlik yaşayabilirsiniz, iletişim sorunu yaşayabilirsiniz. Bunun olabileceğini düşünürseniz sakin kalmalısınız. Böylece büyük sorun yaşamazsınız. Gerginliğin sebebi sizin mantıklı düşünceleriniz olacak. Bunu bilin. Belki bazı değişimleri kabul etmek istemeyeceksiniz. Bundan dolayı olduğunu bilin. Eğer değişimleri kabul ederseniz ilişkilerinizde ve hayatınızdaki değişimlerde daha kolay ilerleyebilirsiniz. Karşınızdaki kişilerle iletişimde sorun yaşamamak için daha anlayışlı olmalısınız. Anlatırken daha yavaş olmalısınız. Dinlerken daha yavaş olmalısınız. Mars özellikle ilişkilerde ateşli durumları da işaret ediyor. Bunu olumlu olarak da kullanabilirsiniz. Partnerinizle birlikte güzel zamanlarda geçirebilirsiniz. Ortak işlerle ilgili ortak projeler, ortak çalışma alanları, ortak işlerle ilgili sözleşmeler gündeme gelebilir. Bunları imzalarken çok dikkatli olmalısınız, dikkatli okumalısınız. Gerekirse 2 kere de düşünmelisiniz. Son zamanlarda yaşadığınız ilişkilerle ilgili konular tekrar karşınıza çıkabilir. Bu konuları konuşarak çözmelisiniz. Ancak konuşurken daha yavaş olmalısınız. Karşınızdakini anlamaya çalışmalısınız. Karşınızdakine anlatmak istediğinizi daha yavaş anlatmalısınız. Onu da daha yavaş dinlemelisiniz. Böylece sorunlarınıza daha kolay çözümler üretebilirsiniz. Evinizle ilgili değişiklikleri bu hafta yapmak isteyeceksiniz. Ev almak, ev satmak, evde tadilatlar yapmak, ev taşımak için uygun bir hafta. Ancak bunları yaparken bazı aksaklıklar olabilir. Daha yavaş ve dikkatli olursanız büyük sorun yaşamazsınız. Evlilik organizasyonlarınızı yapabilirsiniz. Ancak bu organizasyonlarda sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Özellikle iletişim sorunları büyük aksaklıklara neden olabilir. Bu hafta yatırım konularında yeni adımlar atabilirsiniz. Bu konularda başlangıç yapmak için güzel bir hafta olacak. Bu hafta yatırım konularından daha fazla para kazanabilirsiniz. Yeraltı kaynakları ile ilgili, madenlerle ilgili, gizli gizemli konularla ilgili alanlarda daha fazla para da kazanabilirsiniz. Evliliğinizle ilgili son aylarda kafanızda bazı sorular olduysa bu hafta bu sorulara cevaplar arayacaksınız. Evliliğinizle ilgili bitiş ya da devam kararı alacaksınız. Ama bu kararı alırken
Gezegenlerin sizi sınadığını da düşünmelisiniz. Bu hafta alacağınız karar net olmayabilir, tekrar gündeme gelebilir. Sene başından beri sosyal mecralarda, sosyal alanlarda, e-ticaret gibi alanlarda daha fazla zaman geçirmeye başladınız. Bu alanlarda işleriniz varsa bunlarla ilgili büyük değişimler yaşamak zorunda kaldınız. Şimdi bu değişimleri, bu yeni düzeni sağlam zemine oturtma sürecini yaşayacaksınız. Ekim ortasına kadar bu sistemlere yeni bir şey katmak zor olabilir. Var olan sistemi sağlamlaştırmalısınız. Mars ve Satürn burcu Koç burcu olanlar bu hafta işle çok yoğun olacaksınız. Sabırlı olursanız büyük başarılar kazanabilirsiniz. İşle ilgili değişiklik yapmak isterseniz bunun için biraz beklemelisiniz. Hafta başında kardeşlerinizle, akrabalarınızla vakit geçirebilirsiniz. Onlarla iletişimde sorun yaşayabilirsiniz. Daha dikkatli olmalısınız. Hafta ortasında eşinizle, partnerinizle aranızda gergin durumlar olabilir. Ortamdan uzaklaşmak belki de çözüm olabilir. Hafta ortasında evinizle ilgili değişiklikleri yapabilirsiniz. Ev taşıma, evde tadilatlar yapma konuları da gündeminize gelebilir. Hafta ortasında uzun yolculuklarda yapabilirsiniz. Partnerinizle birlikte uzun yolculuk yapabilirsiniz. Hafta sonunda çocuklarla vakit geçirmek için güzel zamanlar olacak. Eşinizle çocuklar konusunda bazı tartışmalarda yaşayabilirsiniz. Hafta sonunda aşk gündemde olacak. Aşkta daha mantıklı kararlar alabilirsiniz. Danışmanlıkla ilgili talepleriniz için astrolojigünlüğü@gmail.com adresime mail atabilirsiniz. Videolardaki gibi danışmanlık hizmetinde de teknik detayları anlatmıyorum. Danışmanlık öngörülerinin kalıcı olması için de yazılı olarak göndermeyi tercih ediyorum. Güzel bir hafta olmasını diliyorum. Duygusal hayatınızla ilgili işaretler için Ay burcunuzu, iş ve eğitim hayatınızla ilgili işaretler için Mars ve Satürn burcunuzu da izlemelisiniz. Burcu, yükselen burcu, ay burcu, Mars burcu ve Satürn burcu, boğa burcu olanlar 27 Eylül 3 Ekim arasındaki gökyüzü transitlerin burcunuza etkilerini anlatmaya çalışacağım. Genel olarak planetlerin etkilerini paylaşacağım. Kanalıma abone olup zile basarsanız videolardan daha hızlı haber alabilirsiniz. Bu haftanın aşkta şanslısı sizsiniz. Partnerinizle birlikte romantik planlar yapabilirsiniz. Duygusal zamanlar daha fazla yaşayacaksınız. Ev almak, ev satmak, yatırım yapmak konularında güzel adımlar da atabilirsiniz. Bu konularda şanslı bir dönemdesiniz. Evinizin dekorasyonunda değişiklik yapabilirsiniz. Evinizde tamiratlar yapabilirsiniz. Ev taşıyabilirsiniz. Evinizde daha fazla zamanda geçireceksiniz. Bu sizi mutlu edebilir. Bu hafta Merkür sizi sağlık konusunda sınayacak. Sağlıkla ilgili konularda bazı sorunlar yaşayabilirsiniz. Sağlıkla ilgili yanlış tanı olabilir, yanlış tedavi olabilir. Bunlara da dikkat etmelisiniz. Sağlık sektöründen, kamu sektöründen, hizmet sektöründen beklediğiniz haberler gecikebilir. Bu da belki sorun yaratabilir. Bu hafta böbrekler, sırt ve pankreasla ilgili sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Daha önceden bunlarla ilgili sorunlar yaşadıysanız tekrar karşınıza çıkabilir. Bu konularda kontrolleri yaptırabilirsiniz. Yeni iş arayanlar, sağlık sektöründe, kamu sektöründe, hizmet sektöründe yeni iş fırsatları karşınıza çıkabilir. Bunları değerlendirmelisiniz. Başvurular yapın ancak sonuçları almanız biraz zaman alır. Yakın zamanda yaşadığınız sağlık konuları tekrar gündeme gelebilir. Bununla ilgili araştırmalar yapmak zorunda da kalabilirsiniz. Yeni aşk arayanlar bu hafta aşkı bulabilirsiniz. Algılarınız açık olsun. Romantik ve duygusal bir ortamda yeni biriyle de tanışabilirsiniz. Bu hafta aşk ilişkinizle ilgili ciddi kararlar alabilirsiniz. Bu kararları da Kasım ayından itibaren uygulamaya başlayabilirsiniz. Sene başından beri işle ilgili karşınıza çıkan konuları bu hafta toparlayacaksınız. Ekim ortasına kadar işle ilgili yenilik yapmak biraz zor olabilir. Var olan sistemle ilerlemelisiniz. Sene başından beri özgür olmak, istediğiniz alanlar oldu. Şimdi bu alanları kendi içinizde muhakeme etme süreciniz yaşayacaksınız. Bu hafta özgürlük ve yalnızlığın farkını düşüneceksiniz. Hem özel hem iş hayatınızla ilgili özgürlüğün ve yalnızlığın anlamını düşüneceksiniz.
Yurt dışı ile ilgili konularda adım atmak istiyorsanız biraz daha beklemelisiniz. Bu hafta adım atmak zor olacak. Zaten 19 Kasım'dan sonra bütün hayatınız değişecek. Şimdiden bu değişimle ilgili hayaller kurmaya başlayın. Plan yapın demeyeceğim. Çünkü planlarınızın olması biraz zor gibi görünüyor. Plansız bir döneme başlayacaksınız. Bu yüzden hayal kurun. Hayallerin gerçekleşmesi daha kolay olacak. Hafta başında para konularında güzel haberler alabilirsiniz. Olumlu para gelişleri de olacak. Hafta ortasında kardeşlerinizle veya yakın çevrenizdeki kişilerle vakit geçirmek için plan yapabilirsiniz. Kardeşleriniz veya yakın çevrenizdeki kişilerin sağlıklarıyla ilgilenmek zorunda da kalabilirsiniz. Hafta ortasında ebeveynlerinizle ilgili sağlık konuları da gündeme gelebilir. Bu konuda yeni gelişmeler karşınıza çıkabilir. Hafta sonunda uzun yolculuklar yapabilirsiniz. Partnerinizle duygusal zamanlar geçirebilirsiniz. Danışmanlıkla ilgili talepleriniz için astrolojigünlüğü@gmail.com adresime mail atabilirsiniz. Videolarımdaki gibi danışmanlık hizmetinde de teknik detayları anlatmıyorum. Danışmanlık öngörülerinin kalıcı olması için yazılı olarak göndermeyi de tercih ediyorum. Güzel bir hafta olmasını diliyorum. Duygusal hayatınızla ilgili işaretler için Ay burcunuzu, iş ve eğitim hayatınızla ilgili işaretler için Mars ve Satürn burcunuzda izlemelisiniz. Burcu, yükselen burcu, ay burcu, Mars burcu ve Satürn burcu, ikizler burcu olanlar 27 Eylül 3 Ekim arasındaki gökyüzü transitlerin burcunuz etkilerini anlatmaya çalışacağım. Genel olarak planetlerin etkilerini paylaşacağım. Kanalıma abone olup zile basarsanız videolardan daha hızlı haber alabilirsiniz. Bu hafta gündeminizde aşk var. Aşk ilişkinizle göz önünde olacaksınız. Aşk ilişkinizi konuşacaksınız. Aşk ilişkinizle konuşulacaksınız. Aşk konusunda iletişim sorunları da yaşayabilirsiniz. Anlaşmazlıklar olabilir. Yanlış anlaşılmalar olabilir. Bunların olabileceğini düşünerek daha sabırlı olmalısınız. Daha anlayışlı olmalısınız. Eski aşk ilişkiniz tekrar gündeme gelebilir. Bununla ilgili görüşmeler yapacaksınız. Yarım kalmış konuları da konuşacaksınız. Duygusal olarak yoğun olacaksınız ancak net kararlar almanız biraz zor olabilir. Aşkta Güneş ve Mars size güzel enerjiler de sunuyor. Bu güzel enerjiyle ilişkilerinizi yönetebilirsiniz. Aşk ilişkinizde mantık ve duygusallık karmaşası yaşayacaksınız. Kararsızlık yaşayabilirsiniz. Karar vermek için 20 Ekim sonrasını beklemelisiniz. Bu hafta çocuklarınızla ilgili konular daha fazla gündeminizde olacak. Çocuklarınızla ilgili konularda başarılarına şahit olabilirsiniz. Çocuk konusunda yeniliklere de hazır olmalısınız. Çocuklarla ilgili eskiden yarım kalmış konular tekrar karşınıza çıkabilir. Bu konularda yeni kararlar alacaksınız. Bu kararları uygulamak biraz zaman alabilir. Çocuklarla ilgili işleriniz varsa bu işlerle bu hafta çok yoğun olacaksınız. Bu işlerle de başarılı olacaksınız. Güneş gibi parlayacaksınız. Bu işlerinizde elektronik alet ve sistemlerde sorun da yaşayabilirsiniz. Bunların olabileceğini düşünürseniz hızlı çözüm üretebilirsiniz. Bu hafta sağlıkla ilgili güzel haberler alabilirsiniz. Çocuk konusunda sağlıkla ilgili güzel haberleri de alabilirsiniz. Evinize belki bu hafta bebek de gelebilir. Bu size güzel bir enerji verebilir. Sanatla ilgileniyorsanız, sahne sanatla ilgili işleriniz varsa daha fazla topluluk önünde olacaksınız. Güneş gibi parlayacaksınız, göz önünde olacaksınız. İşlerinizde başarılı da olacaksınız. Bu işlerinizde iletişim sorunu yaşayabilirsiniz. Anlaşmazlıklar yaşayabilirsiniz. Bu işlerinizde kullandığınız elektronik alet ve sistemlerde sorunlar yaşayabilirsiniz. Bunları kullanırken daha yavaş olmalısınız. Öncesinde tamirleri de yaptırmalısınız. Yeni aşk arayanlar bu hafta yeni biriyle tanışabilirsiniz. Gergin bir ortamda hızlı bir aşk başlayabilir. Büyük aşklar kavgayla başlar. Bu ilişkide yavaş adımlar atmalısınız. Hızlı adımlar sorun yaratabilir. Sene başından beri yurt dışında yaşamak, yurt dışında eğitim almak, şehir dışında eğitim almak, şehir dışında yaşamak, değişimler karşınıza çıktı.
hem tutulmalar hem Satürn bu konularda sizi büyük değişimlere zorladı. Belki bu değişimleri tamamladınız, belki hala tamamlamadınız. Ekim ortasına kadar bunu düşüneceksiniz, hayaller kuracaksınız. Ekim ortasından sonra yıl sonuna kadar bu hayallerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Hafta başında enerjiniz yüksek olacak. İş görüşmeleri için, aşk görüşmeleri için hafta başına randevu verebilirsiniz. Duygusallık fazla olacak. Duygusal kararlar alabilirsiniz. Hafta ortasında para konusunda güzel haberler alabilirsiniz. Yeni para kazanma konuları karşınıza çıkabilir. Hafta sonunda kardeşlerinizle, yakın çevrenizdeki kişilerle vakit geçirebilirsiniz. Onların çocuklarıyla ilgilenmek zorunda da kalabilirsiniz. Danışmanlıkla ilgili talepleriniz için astrolojigünlüğü@gmail.com adresime mail atabilirsiniz. Videolarımdaki gibi danışmanlık hizmetinde de teknik detayları anlatmıyorum. Danışmanlık öngörülerinin kalıcı olması için de yazılı olarak göndermeyi tercih ediyorum. Güzel bir hafta olmasını diliyorum. Duygusal hayatınızla ilgili işaretler için Ay burcunuzu, iş ve eğitim hayatınızla ilgili işaretler için Mars ve Satürn burcunuzda izlemelisiniz. Burcu, yükselen burcu, ay burcu, Mars burcu ve Satürn burcu, yengeç burcu olanlar 27 Eylül 3 Ekim arasındaki gökyüzü transitlerin burcunuz etkilerini anlatmaya çalışacağım. Genel olarak planetlerin etkilerini paylaşacağım. Kanalıma abone olup zile basarsanız videolardan daha hızlı haber alabilirsiniz. Bu hafta gündeminizde aşk var. Aşkta şanslı bir dönemdesiniz. Duygularınızı paylaşmak kolay olsa da platonik olarak da yaşayabilirsiniz. Yeni aşk arayanlar bu hafta yeni biriyle tanışabilirsiniz. Duygusal ve romantik bir ortamda yeni bir aşk başlayabilir. Ebeveynleriniz veya akrabalarınız sizi yeni biriyle tanıştırabilir. Merkür ve Mars sizi eş konusunda sınayacak. Dikkat edin. Son zamanlarda evliliğinizi sorgulamaya başladıysanız bu hafta eşinizle ilgili gerginlikler yaşayabilirsiniz. Eşinizle iletişim sorunu yaşayabilirsiniz. Konuşmalarınızda yanlış anlaşılmalar olabilir. Daha sakin olursanız, daha anlayışlı olursanız büyük sorunlar yaşamazsınız. Bu hafta evinizdeki elektronik alet ve sistemlerde sorunlar yaşayabilirsiniz. Bunları daha yavaş kullanmalısınız. Daha önceden sorunlu olanları tamir ettirmenizde fayda var. Yoksa yenisiyle değiştirmek zorunda kalabilirsiniz. Bu hafta ebeveynlerinizle iletişimde sorun yaşayabilirsiniz. Ebeveynlerinizle daha fazla ilgilenmek zorunda kalabilirsiniz. Ebeveynlerinizle aranızda gerginlikler de olabilir. Sakin kalırsanız, ortamdan uzaklaşırsanız büyük sorun yaşamazsınız. Ev taşımak, evde tadilatlar yapmak için uygun bir hafta. Ancak bunları yaparken bazı aksaklıklar yaşayabilirsiniz. Bu konularda daha yavaş olmalısınız, sabırlı olmalısınız. Bu hafta uzun yolculuklar yapabilirsiniz. Bu yolculuklarda bazı sorunlarla da karşılaşabilirsiniz. Evlilik planı olanlar bu hafta organizasyonlarınızı yapabilirsiniz. Ancak bu organizasyonda bazı sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Bunların olabileceğini bilirseniz daha sabırlı olabilirsiniz. Mars ve Satürn burcu, yengeç burcu olanlar bu hafta işlerinizde çok yoğun olacaksınız. İş değiştirmek zorunda kalabilirsiniz. İşinizle ilgili gerginlik yaşayabilirsiniz. İşinizde başarı da kazanabilirsiniz. Güneş gibi de parlayacaksınız. İşle ilgili değişikliklere de hazır olmalısınız. Mars ve Satürn burcu, yengeç burcu olanlar işlerinizle ilgili teknolojik alet ve sistemlerde sorunlar yaşayabilirsiniz. Kontrolleri yaptırmalısınız. Daha yavaş kullanmaya da çalışmalısınız. Mars ve Satürn burcu, yengeç burcu olanlar eğitimle ilgili konularda yoğun olacaksınız. Yoğunluğa sabrederseniz başarılı olabilirsiniz. Yeni başlangıçlar da yapabilirsiniz. Sene başından beri finans konularında sorunlarla karşılaştınız. Beklenmedik borçlar karşınıza çıktı. Bunları çözmek, bunlara çözüm üretmek kolay oldu. Mayıs'tan beri de borç alacak konularla ilgili eski konular karşınıza çıktı. Bunlara çözüm üretmeye çalıştınız. Ancak hala sorunları çözemediniz. Ekim ortasından itibaren çözüm üretmek daha kolay olacak. Doğum haritasında yengeç burcu 24-25 derece olanlar evliliğinizle ilgili, ilişkinizle ilgili gizli kapaklı konular açığa çıkabilir. Bu da ilişkinizde bazı kararlar almanıza neden olabilir. Hafta başında biraz gergin olabilirsiniz.
Kendi kendinize çok fazla konuşacaksınız. Bazı konuları da abartabilirsiniz. Bu nedenle kendinize zarar verebilirsiniz. Hafta ortasında duygularınız çok yoğun olacak. Aşk konusunda güzel gelişmeler olabilir. Aşk ilişkinizle ilgili ciddi kararlar da alabilirsiniz. Hafta ortasında kendinizi güçlü de hissedeceksiniz. Bazı kararlar almak isteyeceksiniz. Ancak bu kararları uygulamak biraz zor olabilir. Hafta sonunda parayla ilgili güzel haberler alacaksınız. Para konusunda yeni gelişmelerle karşınıza çıkacak. Danışmanlıkla ilgili talepleriniz için astrolojigünlüğü@gmail.com adresime mail atabilirsiniz. Videolarımdaki gibi danışmanlık hizmetinde de teknik detayları anlatmıyorum. Danışmanlık öngörülerinin kalıcı olması için de yazılı olarak göndermeyi tercih ediyorum. Güzel bir hafta olmasını diliyorum. Duygusal hayatınızla ilgili işaretler için Ay burcunuzu, iş ve eğitim hayatınızla ilgili işaretler için Mars ve Satürn burcunuzu izlemelisiniz. Burcu, yükselen burcu, ay burcu, Mars burcu ve Satürn burcu, Aslan burcu olanlar 27 Eylül 3 Ekim arasındaki gökyüzü transitlerin burcunuz etkilerini anlatmaya çalışacağım. Genel olarak planetlerin etkilerini paylaşacağım. Kanalıma abone olup zile basarsanız videolardan daha hızlı haber alabilirsiniz. Bu hafta kardeşlerinizle daha fazla zaman geçireceksiniz. Ancak kardeşlerinizle aranızda bazı gerginlikler de olabilir. Kardeşlerinizin hayatında bazı sorunlar olabilir. Onların yanında olacaksınız. Birlikte çözüm de üretebilirsiniz. Bu hafta akrabalarınızla bazı gergin durumlar yaşayabilirsiniz. Akrabalarınızla görüşmeler yapacaksınız. Bu parasal konularla ilgili görüşmeler de olabilir. Yanlış anlaşılmalar olabilir. Bunun olabileceğini düşünürseniz sorun yaşamazsınız. Daha anlayışlı olmalısınız. Bu hafta eşinizin akrabalarıyla ilgili de bazı gergin durumlar olabilir. Bu parasal konularla ilgili olabilir. Bu konuda çözüm üretmek biraz zor olabilir. Kardeşlerinizle, akrabalarınızla veya yakın çevrenizdeki kişilerle iletişimde sorunlar yaşayabilirsiniz. Birbirinizi anlamakta sorun yaşayabilirsiniz. Bunların olabileceğini bilirseniz büyük sorunlar yaşamazsınız. İletişim, medya, pazarlama ve lojistikle ilgili işleriniz varsa bu hafta bu işlerle çok yoğun olacaksınız. Bu işlerinizde büyük başarılar da kazanabilirsiniz. Bu işlerinizle ilgili güneş gibi de parlayacaksınız. Bu hafta işlerinizde iletişim, medya, pazarlama ve lojistikle ilgili alanları katarsanız daha başarılı olursunuz. Daha fazla kazanç da sağlayabilirsiniz. İletişim, medya, pazarlama ve lojistikle ilgili konularda elektronik alet ve sistemlerde bu hafta sorunlar yaşayabilirsiniz. Bunları kullanırken daha dikkatli olmalısınız, daha yavaş olmalısınız. Telefon gibi iletişim araçlarında da yenilenmelere mecbur kalabilirsiniz. Araba ve araçlar konusunda da sorunlar yaşayabilirsiniz. Bu hafta arabanızı tamir etmek zorunda kalabilirsiniz. Araç kullanırken daha yavaş olmalı ve daha sabırlı olmalısınız. Bu hafta evinizin dekorasyonunda değişiklikler yapabilirsiniz. Bununla ilgili daha fazla para da harcayabilirsiniz. Eşinizle, partnerinizle romantik zamanlar geçirmek için bu hafta planlar yapabilirsiniz. Duygusal zamanlar daha fazla olacak. Bunu da değerlendirmelisiniz. Ebeveynlerinizle duygusal zamanlar yaşayabilirsiniz. Ebeveynlerinizin duygusal hayatıyla ilgilenmek zorunda da kalabilirsiniz. Eşinizle ilgili konularda güzel para haberlerini de alabilirsiniz. Sene başından beri ilişkiler konusunda sınandığınız, aniden başlayan, aniden biten ilişkiler oldu. İlişkilerinizde aniden başlayan, aniden biten konular oldu. Bu hafta ilişkiler konusunda hala net adımlar atmanız zor. Geçmişte yarım kalmış konular karşınıza çıkabilir. İlişkilerle ilgili bu özel ilişkiniz olabilir. Ortaklarla ilgili konular olabilir. Daha yavaş adımlar atmalısınız. Daha sabırlı olmalısınız. Sizin gibi ilişkilerde hemen karar verip hemen uygulayan biri için biraz zor olabilir ama bunu yapmak zorundasınız. Yoksa ilişkilerinizde sorunlar yaşayabilirsiniz. Hafta başında sosyal mecralarda daha fazla zaman geçirebilirsiniz. Arkadaşlarınızla zaman geçirmek için plan yapabilirsiniz. Hafta ortasında daha fazla duygusal olacaksınız. Kendi içinizde bazı sorgulamalar yapabilirsiniz. İç sesinizi dinlemek isteyeceksiniz.
Hafta sonunda kendinizi güçlü hissedeceksiniz. Enerjiniz yüksek olacak. İş görüşmeleri için, aşk görüşmeleri için hafta sonuna randevu verebilirsiniz. Eğitimle ilgili de güçlü olacaksınız. Sınavlarınız varsa bunlarda da hafta sonunda başarılı olabilirsiniz. Danışmanlıkla ilgili talepleriniz için astrolojigünlüğü@gmail.com adresime mail atabilirsiniz. Videolarımdaki gibi danışmanlık hizmetinde de teknik detayları anlatmıyorum. Danışmanlık öngörülerinin kalıcı olması için yazılı olarak göndermeyi tercih ediyorum. Güzel bir hafta olmasını diliyorum. Duygusal hayatınızla ilgili işaretler için Ay burcunuzu, iş ve eğitim hayatınızla ilgili işaretler için Mars ve Satürn burcunuzda izlemelisiniz. Burcu, yükselen burcu, ay burcu, Mars burcu ve Satürn burcu, Başak burcu olanlar 27 Eylül-3 Ekim arasındaki gökyüzü transitlerin burcunuza etkilerini anlatmaya çalışacağım. Genel olarak planetlerin etkilerini paylaşacağım. Kanalıma abone olup zile basarsanız videolardan daha hızlı haber alabilirsiniz. Bu hafta gündemimizde para konuları olacak. Para konularını konuşacaksınız. Banka işlemleriyle yoğun olacaksınız. Parayla ilgili olumlu ve güzel gelişmelerle karşılaşacaksınız. Son aylarda çalışıp emek verdiğiniz konulardan daha fazla para da kazanmaya başlayacaksınız. Bu hafta yeni para kazanma yöntemleri de karşınıza çıkacak. Son aylarda üzerinde çalıştığınız konulardan artık başlangıçlar da yapacaksınız. Bu başlangıçlarla birlikte önümüzdeki 6 ay bu konulardan para kazanacaksınız. Parayla ilgili teknolojik alet ve sistemleri daha fazla kullanacaksınız. Ancak bunları kullanırken bu hafta dikkatli olmalısınız. Sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Daha yavaş kullanmalısınız. Kullanırken sabırlı olursanız büyük sorun yaşamazsınız. Bu hafta beklediğiniz para geç de elinize gelebilir. Ona göre planlarınızı da yapmalısınız. Yeni yatırım konuları da gündeme gelecek. Bu hafta bunlarla ilgili imzalar atabilirsiniz, anlaşmalar yapabilirsiniz. Ancak imzaları atarken daha dikkatli olmalısınız. 2 kere okumanızda fayda var. Yemek sektöründe, gayrimenkul sektöründe, estetik ve güzellikle ilgili sektörlerde başlangıçlar yapabilirsiniz. Bu işlerden daha fazla para kazanmaya başlayabilirsiniz. Bu alanlarda işlerinizde varsa bu hafta bu işlerinize iletişim, medya, lojistik ve pazarlama alanlarında yenilikler katabilirseniz daha başarılı olacaksınız. Ancak bunları işlerinize katmak biraz zaman alabilir. Bazı sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Bu hafta kardeşlerinizle, akrabalarınızla, komşularınızla ilişkilerinizde duygusal zamanlarda yaşayacaksınız. Yeni aşk arayanlar, kardeşleriniz, akrabalarınız, yakın çevrenizdeki kişiler sizi yeni biriyle tanıştırabilir. Duygusal ve romantik bir başlangıç yapabilirsiniz. Bu hafta kardeşlerinizden parasal destek alabilirsiniz ya da kardeşlerinize parasal destek de sağlayabilirsiniz. Kardeşlerinizle aranızda para konusunda olumlu gelişmeler yaşayacaksınız. İlişkiler konusunda sezgileriniz ve duygularınız sizi yanıltabilir. Duygularınızı ve sezgilerinizi 2 kere düşünmelisiniz. Sene başından beri sağlık konusunda karşınıza çıkan yenilikleri bu hafta muhakeme edeceksiniz. Sağlıkla ilgili konularda şifa bulmak için Ekim sonunu beklemelisiniz. Doğum haritasında Başak Burcu 24-25 derece olanlar aşk ilişkinizle ilgili gizli kapaklı konular açığa çıkabilir. Aşk ilişkinizde bazı kararlar almak isteyebilirsiniz. Ancak bu kararlarda net olamayacaksınız. Hafta başında işle yoğun olacaksınız. İş görüşmeleri için hafta başına randevu verebilirsiniz. Güçlü olacağınız için görüşmelerde de başarılı olacaksınız. Eğitimle ilgili de hafta başında başarılı olabilirsiniz. Hafta ortasında sosyal mecralarda, sosyal alanlarda daha fazla zaman geçireceksiniz. Arkadaşlarınızla zaman geçirmek için planlar yapabilirsiniz. Hafta sonunda biraz kendi halinizde kalmak isteyeceksiniz. Enerjinizi toplamak isteyeceksiniz. Sanatla veya çocuklarla vakit geçirmek için de güzel fırsatlar karşınıza çıkabilir. Bunu da değerlendirmelisiniz. Danışmanlıkla ilgili talepleriniz için astrolojigünlüğü@gmail.com adresime mail atabilirsiniz. Videolarımdaki gibi danışmanlık hizmetinde de teknik detayları anlatmıyorum. Danışmanlık öngörülerinin kalıcı olması için yazılı olarak göndermeyi tercih ediyorum. Güzel bir hafta olmasını diliyorum. Duygusal hayatınızla ilgili işaretler için Ay burcunuzu,
İş ve eğitim hayatınızla ilgili işaretler için Mars ve Satürn burcunuzda izlemelisiniz. Burcu, yükselen burcu, ay burcu, Mars burcu ve Satürn burcu, terazi burcu olanlar 27 Eylül 3 Ekim arasındaki gökyüzü transitlerinin burcunuz etkilerini anlatmaya çalışacağım. Genel olarak planetlerin etkilerini paylaşacağım. Kanalıma abone olup zile basarsanız videolardan daha hızlı haber alabilirsiniz. Bu hafta Güneş burcunuzda, terazi burcunda. Bu hafta doğanların doğum günü kutlu olsun. Sağlıklı ve nice seneler diliyorum. Bu hafta Güneş, Mars ve Merkür terazi burcunda. Güneş size ışık ve enerji veriyor. Mars hayatınızı düzenlemeniz için sizi biraz hızlandıracak, sabırsız yapabilir. Merkür ise geçmişi sorgulamanız ve bunlardan ders çıkartmanız için sizi yavaşlatacak. İletişimle sizi sınayacak. Siz de bunları anlayacak ve gerilmeden hayatınıza düzen kurmaya çalışacaksınız. Geçen 2 sene zor zamanlar geçirdiniz. Hem fiziksel olarak hem zihinsel olarak zor zamanlar geçirdiniz. Yaşadıklarınızı çok fazla sorguladınız. Bunlardan dersler çıkartmaya çalıştınız. Hayatta kalabilmek için bu dersleri iyi anlamanız gerekiyordu. Hayatı anlamak için bu dersleri iyi anlamanız gerekiyordu. Umarım da anladınız. Geçen 2 ayda yine muhakeme süreci yaşadınız. Kendi içinizde, kendi halinizde nerede hatalar yaptım, nereden dersler çıkartmadım, neden hala düzen kuramadım, sürekli hesaplar yaptınız. Sürekli toplama, çıkarma, çarpma, bölme yaptınız, eklediniz, çıkarttınız. Elde ettiğiniz sonuçlarla yeni düzen kurmayı hedeflerken, yeni bir hayata başlamayı hedeflerken, plan yapıp hayatı artık bir düzene oturtmayı düşünürken bu hafta bütün planlar tepetaklak olacak. Planlar aksayacak. Yine bir sorgulama süreci, yine bir ders çıkartma süreci yaşayacaksınız. Siz kendi halinde olmayı seven, olumlu düşünceleri seven, hemen herkesle uyumlu yaşamayı bilen, kimseyi kırmadan yaşamayı bilen, kimseyi üzmeden yaşamayı seçen, adil ve adaletli yaşamayı seven, adil ve adaletli davranmak için mücadele veren birisiniz. Siz kimseyi incitmek istemezsiniz, kendinizi de seven birisiniz. Bu kadar olumlu ve pozitif biri için geçen 2 sene, geçen 2 ay ve son haftalar gerçekten zorlayıcı. Ama siz bunun da üstesinden gelebilecek güce sahipsiniz. Merkür burcunuzda retro halinde, geçmişte yarım kalmış konular karşınıza çıkacak. Bu aslında iyi bir fırsat. Böylece artık hayatınızda yarım kalan konular, eksik kalan konular kalmayacak. Geçmişten gelen işle ilgili, ilişkilerle ilgili, çocuklarla ilgili, aşkla ilgili, ebeveynlerle ilgili, sağlıkla ilgili hemen her konuya kucak açın. Onunla yüzleşmeye çalışın. Ön yargılı olmayın, çözülecek ve gidecek diye düşünün. 6 Ekim'de burcunuzda yeni ay gerçekleşecek. Aslında yenilikler karşınıza çıkması gerekiyordu ama Merkür yeniliklerin gelmesini biraz engelleyecek gibi görünüyor. Bu yüzden yeni bir hayat için hayallerinizi 19 Ekim'deki Dolunay için kurun. 19 Ekim'den sonra daha kolay ilerlemeye, yenilenmeye başlayacaksınız. Hayatınıza düzen kurmaya başlayacaksınız. 19 Ekim ile 31 Ekim arasında son senelerde, son aylarda öğrendiklerinizi uygulayacaksınız. Yeni bir ev, yeni bir ilişki, ilişkide yeni bir dönem, yeni bir aşk, aşkta yenilikler, yurt dışında veya şehir dışında yeni bir hayat, aşkta yeni kararlar, çocuk konusunda yenilikler, parayla ilgili yeni konular, bunların hepsiyle ilgili adımlarınızı rahatça atabilirsiniz. Bu hafta çevrenizdeki kişilerle iletişimde sorunlar yaşayabilirsiniz. Onları anlamakta sorun yaşayabilirsiniz. Kendinizi anlatmakta sorun yaşayabilirsiniz. Bunların olabileceğini bilirseniz de, anlayışlı olursanız da büyük sorun yaşamazsınız. Bu hafta işlerinizde çok yoğun olacaksınız. İşlerinizle ilgili güneş gibi de parlayacaksınız. Başarılı olacaksınız ve göz önünde olacaksınız. Eğitimle ilgilenenler bu hafta eğitim konularında başarılı olacaksınız. Eğitimle ilgili konularda elektronik ve teknolojik alet ve sistemlerle sorun yaşayabilirsiniz. Bunları kullanırken daha yavaş olmalısınız, daha dikkatli olmalısınız. Bu hafta para konusunda şanslı olacaksınız. Parayla ilgili güzel gelişmelerle de karşılaşabilirsiniz. Hafta başında uzun yolculuklar yapabilirsiniz. İşinizle ilgili veya para konularıyla ilgili uzun yolculuklar da yapabilirsiniz.
Hafta ortasında işlerinizde daha fazla yoğun olacaksınız. İşle ilgili değişiklikleri de hafta ortasında yapabilirsiniz. Hafta sonunda arkadaşlarınızla vakit geçirmek için plan yapabilirsiniz. Bu size iyi gelecektir. Biraz rahatlayabilirsiniz. Yeni ay yaklaşırken gerginlikleri üzerinizden atmak için hafta sonunda arkadaşlarınızdan enerji de alabilirsiniz. Danışmanlıkla ilgili talepleriniz için astrolojigünlüğü@gmail.com adresime mail atabilirsiniz. Videolarımdaki gibi danışmanlık hizmetinde de teknik detayları anlatmıyorum. Kalıcı olması için de yazılı olarak göndermeyi tercih ediyorum. Güzel bir hafta olmasını diliyorum. Duygusal hayatınızla ilgili şartlar için Ay burcunuzu, iş ve eğitim hayatınızla ilgili şartlar için Mars ve Satürn burcunuzda izlemelisiniz. Burcu, yükselen burcu, Ay burcu, Mars burcu ve Satürn burcu, Akrep burcu olanlar 27 Eylül 3 Ekim arasındaki gökyüzü transitlerinin burcunuz etkilerini anlatmaya çalışacağım. Genel olarak planetlerin etkilerini paylaşacağım. Kanalıma abone olup zile basarsanız videolardan daha hızlı haber alabilirsiniz. Para konusunda bu haftanın en şanslısı sizsiniz. Beklediğiniz para elinize geçebilir. Yeni para konuları da gündeme gelebilir. Para ile ilgili yatırım konuları da gündeminizde ise yeraltı kaynakları ile ilgili altın gibi, petrol gibi ürünlerle ilgili yatırım yaparsanız kazançlı da olabilirsiniz. Bu hafta aşk konusunda da şanslısınız. Bazen duygularınızı platonik olarak yaşamak isteseniz de yoğun duygular içinde olacaksınız. Partnerinizle bu duyguları paylaşmak kolay olacak. Romantik planlar yapabilirsiniz. Bu hafta sürekli düşünceler içinde olacaksınız. Kendi içinizde sürekli konuşur halde olacaksınız. Hayatınızda neleri değiştirmek istiyorsunuz? Bunları düşüneceksiniz. Hayaller kuracaksınız. Hedefler belirleyeceksiniz. Son haftalarda kendi kendinize yaptığınız planları tekrar düşüneceksiniz ve bunlardan dersler çıkartacaksınız. Ruhsal olarak zor bir süreç yaşayabilirsiniz bu dönemde. Özellikle evinizle ilgili, ailenizle ilgili, eşinizle ilgili, ebeveynlerinizle olan ilişkilerinizi sürekli muhakeme edeceksiniz. Son bir senenin muhakemesini yapacaksınız. Bitmesi gerekenleri bitirmek, devam etmesi gerekenleri devam ettirmek için ne yapmalısınız? Bunları düşüneceksiniz. Buna dair hayaller kurmaya başlayın. Plan yapmayın. Hayaller kurun, isteklerinizi, dileklerinizi dileyin. Önümüzdeki hafta gerçekleşecek yeni ay sizi ruhsal olarak da yenileyecek. Şimdiden hayatınızdan neleri çıkartmak istiyorsunuz? Ruhsal olarak sizi neler yoruyor? Bunları tespit etmelisiniz. Bunlardan arınmaya niyet etmelisiniz. Kasım ayında ilişkilerinizde değişimler yaşayabilirsiniz. İş ilişkilerinizde yeni başlangıç yapacaksınız. Eğitim, aşk, ilişkiler konusunda hayatınızın hemen her alanında büyük yeniliklerle yapacaksınız. Kasım'a kadar da bu değişimlerin hayalini kuracaksınız. Bu hafta bunları içinizde sürekli konuşacaksınız. Geçmişi sorgulayacaksınız. Bunu yapın ama kendinize fazla zarar vermeyin. Duygularınızı kontrol edin. Sene başından beri evliliğinizle ilgili, ilişkinizle ilgili karşınıza çıkan konuları bu hafta sorgulayacaksınız. Sizi üzen konuları, sizi mutlu eden konuları sorgulayacaksınız. Çoğu zaman özgür olmak istediğiniz ama bir yandan da mantığınızın buna izin vermediği, özgürlük hissinizi eğitmeye çalıştığınız bir dönem olacak. Şimdi bunları düşüneceksiniz. Ekim ortasından sonra da evliliğinizle ilgili, ilişkinizle ilgili ciddi kararlar alabilirsiniz. Aşk ilişkinizle ilgili de muhakeme sürecindesiniz. Sezgilerinizi 2 kere düşünmelisiniz. Sezgilerinizi değerlendirirken 2 kere düşünmelisiniz. Hafta başında banka işlemleriyle yoğun olacaksınız. Borç alacak konularla ilgileneceksiniz. Hafta ortasında uzun yolculuk yapabilirsiniz. Uzaktan beklediğiniz haberleri de alabilirsiniz. Hafta sonunda işle yoğun olacaksınız. İşlerinizi toparlamak kolay olacak. Yeni iş fikirleri de geliştirebilirsiniz. Danışmanlıkla ilgili talepleriniz için astrolojigünlüğü@gmail.com adresime mail atabilirsiniz. Videolarımdaki gibi danışmanlık hizmetinde de teknik detayları anlatmıyorum. Danışmanlık öngörülerini kalıcı olması için de yazılı olarak göndermeyi tercih ediyorum. Güzel bir hafta olmasını diliyorum. Duygusal hayatınızla ilgili şartlar için Ay burcunuzu, iş ve eğitim hayatınızla ilgili şartlar için Mars ve Satürn burcunuzda izlemelisiniz.
Burcu, yükselen burcu, ay burcu, Mars burcu ve Satürn burcu, yay burcu olanlar 27 Eylül 3 Ekim arasındaki gökyüzü transitlerinin burcu etkilerini anlatmaya çalışacağım. Genel olarak planetlerin etkilerini paylaşacağım. Kanalıma abone olup zile basarsanız videolardan daha hızlı haber alabilirsiniz. Son 2 aydır işle ilgili konularla sürekli mücadele ettiniz. Geçen haftada iş konularını toparladınız. Şimdi biraz iş konusundan uzaklaşmaya başlayacaksınız. Karşınıza çıkacak iş konularını tecrübe etmeye başlayacaksınız. Bu hafta biraz daha sakin zamanlar geçirmeye başlayacaksınız. Bu hafta sosyal mecralarda, sosyal alanlarda, arkadaş ortamlarında daha fazla zaman geçirmeye başlayacaksınız. Yeni sosyal çevrelere katılacaksınız, yeni arkadaşlar edineceksiniz, yeni sosyal alanlarda vakit geçireceksiniz. Kendinize daha fazla zaman ayıracaksınız. Yeni iş arayanlar, dekorasyonla ilgili, mimarlıkla ilgili, hukukla ilgili alanlarda, sosyal mecralarda, sosyal alanlarla ilgili bölümlerde işler karşınıza çıkabilir. Bunları değerlendirmelisiniz. İşi olanlar işlerinizi geliştirmek için sosyal mecraları, sosyal alanları, e-ticaret gibi alanları işlerinize katarsanız, bu alanlarda yenilikleri başlatırsanız, daha fazla kullanırsanız işlerinizde daha başarılı olursunuz. Daha fazla para kazanabilirsiniz. Bu hafta arkadaşlarınızla iletişimde sorunlar yaşayabilirsiniz. Eski arkadaşlarınızla olan ilişkilerinizi muhakeme edeceksiniz. Son zamanlarda arkadaşlarınızla yaşadığınız sorunları düşüneceksiniz. Bunlardan dersler çıkartacaksınız. Bu haftada arkadaşlarınızla aranızda iletişim sorunları yaşayabilirsiniz. Yanlış anlaşılmalar olabilir. Daha anlayışlı olursanız büyük sorun yaşamazsınız. Sosyal mecralarda, sosyal alanlarda, e-ticaret gibi alanlarda işleriniz varsa bu işlerinizle ilgili yenilikler yapacaksınız. Ancak elektronik alet ve sistemlerde sorun yaşayabilirsiniz. Bunları daha yavaş yapmalısınız, daha yavaş kullanmalısınız. Bu hafta duygusal olarak yoğun olacaksınız. Duygularınızı paylaşmak biraz zor olabilir. Platonik olarak yoğun yaşayacaksınız. Duygularınızı anlatmak zor olabilir. Duygusal hayatınızla ilgili önümüzdeki dönemde büyük değişimler başlayacak. Hem kendinizi eğitmeniz hem başkalarına ruhsal olarak destek vermeniz için bu hafta biraz kendi içinize çekilirseniz iyi olur. Son zamanlarda yaşadığınız duygusal yoğunlukları da anlamanız kolay olur. Aşk hayatınızdaki hareketlenme önümüzdeki haftadan sonra olacak. Şimdi arınma zamanını yaşıyorsunuz. Geçmişten arının. Önümüzdeki haftayla birlikte aşk hayatınızda karşınıza çıkacak güzel zamanlar için yer açın. Sene başından beri kardeşlerinizle, akrabalarınızla, yakın çevrenizdeki kişilerle ilişkilerinizden bir şeyler öğrenmeye çalıştınız. Şimdi bunları muhakeme edeceksiniz. Bu süreci iyi değerlendirin. Alacağınız dersleri alın. Ekim ortasından sonra kardeşleriniz, akrabalarınız veya komşularınızla olan ilişkilerinizi sorgulamaya devam edeceksiniz. Onlardan bir şeyler öğreneceksiniz. Onlara bir şeyler de öğreteceksiniz. Hafta başında ikili ilişkilerle yoğun olacaksınız. Özellikle arkadaş ilişkilerinizle ilgili görüşmeler yapabilirsiniz. Hafta ortasında banka işlemleriyle yoğun olacaksınız. Arkadaşlarınızla aranızdaki parasal konuları konuşabilirsiniz. Bu sorun yaratabilir. Sakin kalırsanız büyük sorun yaşamazsınız. Hafta sonunda uzun yolculuklar yapabilirsiniz. Uzaktan beklediğiniz haberleri de alabilirsiniz. Eğitimle ilgili yeni başlangıçlar da yapabilirsiniz. Danışmanlıkla ilgili talepleriniz için astrolojigünlüğü@gmail.com adresime mail atabilirsiniz. Videolardaki gibi danışmanlık hizmetinde de teknik detayları anlatmıyorum. Danışmanlık öngörülerinin kalıcı olması için de yazılı olarak göndermeyi tercih ediyorum. Güzel bir hafta olmasını diliyorum. Duygusal hayatınızla ilgili işaretler için Ay burcunuzu, iş ve eğitim hayatınızla ilgili işaretler için Mars ve Satürn burcunuzu da izlemelisiniz. Burcu, yükselen burcu, Ay burcu, Mars burcu ve Satürn burcu, Oğlak burcu olanlar 27 Eylül 3 Ekim arasındaki gökyüzü transitlerinin burcunuza etkilerini anlatmaya çalışacağım. Genel olarak planetlerin etkilerini paylaşacağım. Kanalıma abone olup zile basarsanız videolardan daha hızlı haber alabilirsiniz. Son aylarda gezdiniz, yollar yaptınız, bazen gerildiniz, bazen eğlendiniz. Şimdi çalışma zamanı başlıyor. Bu hafta iş konularıyla çok yoğun olacaksınız. Bu yoğunluk bazen sizi bunaltacak derecede olabilir. İşinizle ilgili değişimlere de hazır olmalısınız. Daha önceden yaptığınız planları
gündeme alabilirsiniz. Terfi konusu olabilir, işten ayrılma konusu olabilir, işinizde yer değiştirme, iş yerinizde değişimler konusu olabilir. Bunlarla ilgili yapılan planlarda değişiklikler de karşınıza çıkabilir. Yeni iş arayanlar bu hafta iş başvuruları yapmak için güzel bir hafta olacak. Mümkün olduğu kadar sürekli iş başvurusu yapın, iş görüşmelerine gidin. Ancak görüşmelerde iletişim sorunu yaşayabilirsiniz. Buna da dikkat edin. Başvuruların cevaplarını da önümüzdeki hafta alabilirsiniz. 19 Ekim'den sonra yeni bir başlangıç yapabilirsiniz. Bu hafta iş yerinizdeki teknolojik alet ve sistemlerde sorunlar yaşayabilirsiniz. Bunları kullanırken daha dikkatli olmalısınız, daha yavaş olmalısınız. Bunlarla ilgili daha önceden yaşadığınız sorunları çözmelisiniz, yenilemelisiniz. İş yerinizdeki kişilerle iletişimde sorun yaşayabilirsiniz. Yanlış anlaşılmalar olabilir. Bunların olabileceğini düşünürseniz, daha anlayışlı olursanız büyük sorun yaşamazsınız. Bu hafta işlerinizle ilgili çok göz önünde olacaksınız, başarılı olacaksınız ve parlayacaksınız. Sosyal mecralarda işleriniz varsa, sosyal alanlarda işleriniz varsa, e-ticaret gibi alanlarda işleriniz varsa bu hafta bu işlerinizden daha fazla para da kazanabilirsiniz. Bu hafta topluluk önünde olacaksınız. Kalabalık ortamlarda olacaksınız. Bu yüzden fiziksel olarak kendinizde değişiklik yapabilirsiniz. Topluluk önünde gizli gizemli olarak görünebilirsiniz. Yeni aşk arayanlar sosyal mecralarda, sosyal alanlarda, arkadaş ortamlarında yeni biriyle tanışabilirsiniz. Duygusal ve romantik bir başlangıç yapabilirsiniz. İlk başlarda belki biraz platonik olarak da başlayabilirsiniz. Kasım'dan sonra bu aşk hız kazanabilir. Sene başından beri aşk ilişkinizle ilgili aniden başlayan, aniden biten konularla karşılaştınız. Aşk ilişkisinde hem tutkulu hem özgür olmak istediniz. Bu hafta bunu muhakeme edeceksiniz. Aşk ilişkinizle ilgili nerede hata yaptınız, nerede doğru yaptınız, yeni adımlarınız ne olmalı bunları düşüneceksiniz. Dersler çıkartacaksınız, çıkartmalısınız. Aşk ilişkinizde yavaş adımlar atmalısınız. İlişkide hızlı adımlarda sorun yaşayabilirsiniz. Sene başından beri para ve yatırım konusunda yeni adımlar attınız. Ancak Mayıs'tan beri yavaş ilerlemeye başladınız. Önümüzdeki haftadan sonra para konusunda daha hızlı ilerlemeye başlayacaksınız. Beklediğiniz paralar elinize geçecek. Hafta başında sağlığınıza dikkat etmelisiniz. Solunum yollarıyla ilgili ufak bir sorun olabilir. Önlem almanızda fayda var. Hafta ortasında ikili görüşmeler yapacaksınız. Bu daha çok işle ilgili görüşmeler olabilir. İletişim sorunu yaşayabilirsiniz. Daha anlayışlı olmalısınız. Hafta sonunda finans konularıyla ilgili görüşmeler yapacaksınız. İşlerinizle ilgili parasal konularda yeni gelişmelerle de karşılaşabilirsiniz. Danışmanlıkla ilgili talepleriniz için astrolojigünlüğü@gmail.com adresime mail atabilirsiniz. Videolarımdaki gibi danışmanlık hizmetinde de teknik detayları anlatmıyorum. Danışmanlık öngörülerinin kalıcı olması için de yazılı olarak göndermeyi tercih ediyorum. Güzel bir hafta olmasını diliyorum. Duygusal hayatınızla ilgili işaretler için Ay burcunuzu, İş ve eğitim hayatınızla ilgili işaretler için Mars ve Satürn burcunuzu izlemelisiniz. Burcu, yükselen burcu, ay burcu, Mars burcu ve Satürn burcu, Kova burcu olanlar 27 Eylül 3 Ekim arasındaki gökyüzü transitlerinin burcunuz etkilerini anlatmaya çalışacağım. Genel olarak planetlerin etkilerini paylaşacağım. Kanalıma abone olup zile basarsanız videolardan daha hızlı haber alabilirsiniz. İşinizle ilgili konular nedeniyle olabilir, eğitim hayatınızla ilgili olabilir. Bu hafta uzun yolculuklar daha fazla yapacaksınız. Bu yolculuklarda bazı sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Araç kullanırken daha dikkatli olmalısınız. Araba ve araçlarla ilgili sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Eğitimle ilgili yeni başlangıçlar yapabilirsiniz. İşlerinizi eğitimle ilgili konuları eklerseniz daha başarılı olabilirsiniz. Mars ve Satürn burcu, Kova burcu olanlar, eğitimle ilgili işleriniz varsa bu hafta bunlarla yoğun olacaksınız. Bu konularda başlangıçlar yapabilirsiniz. Bu alanlarda güneş gibi parlayacaksınız. Ancak kullanacağınız teknolojik alet ve sistemlerde sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Bunların olacağını düşünürseniz hızlı çözümler üretebilirsiniz. Eğitim hayatında olanlar, eğitim konularına odaklanmanız zor olabilir. Konuları 2 kere tekrar etmek zorunda kalabilirsiniz. Bu hafta işlerinizle ilgili para konularında şanslı olacaksınız. Beklediğiniz para elinize gelebilir.
İşlerinizde yeni para kazanma yöntemlerini geliştirebilirsiniz. Parayla ilgili yeni iş fırsatları da karşınıza çıkabilir. Yeni iş arayanlar, eğitimle ilgili, lojistikle ilgili, uzun yolculuklarla ilgili, uzak yerlerle ilgili alanlarda yeni iş fırsatları karşınıza çıkabilir. Bunları değerlendirmelisiniz. Yurt dışıyla veya şehir dışıyla ilgili işi olanlar bu hafta bunlarla yoğun olacaksınız, çok çalışacaksınız. Bu işlerinizde başarılı olacaksınız ancak iletişimde bazı sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Yanlış anlaşılmalar olabilir, bazı konular gecikebilir. Bunların olabileceğini bilirseniz daha sabırlı olabilirsiniz. Bu hafta para kazanma konusundaki sezgilerinizi 2 kere de düşünmelisiniz. Sezgileriniz sizi yanıltabilir. Yeraltı ile ilgili, gizli gizemli konularla ilgili, altın, petrol ve benzer yeraltı kaynakları ile ilgili konularda işleriniz varsa Kasım'dan sonra bu işlerinizde daha yoğun olacaksınız. Bu işlerinizde farklı alanlar, farklı sistemlerde, farklı yerlerde çalışacaksınız. Bu değişimleri yapmak zorunda kalacaksınız. Bu işlerden daha fazla para kazanmaya da başlayacaksınız. Sene başından beri hayatınızın hemen her alanında Satürn sizi eğitmeye çalıştı. Şimdi düşünme zamanı. Satürn hangi konuda sizi eğitmeye çalıştı? Hangi konularda zorlandınız? Ev mi, iş mi, eş mi, ilişki mi, para mı, çocuk mu? Bunları bir düşünün. Bunlardan neler öğrendiniz? Bunları da bir düşünün. Çünkü önümüzdeki haftadan sonra aynı sınavlar tekrar karşınıza çıkmaya başlayacak. Bu sınava da hazırlanıp çıkmalısınız. 19 Kasım'da başlayacak tutulmalarla zaten hayatınızın hemen bütün alanlarında artık değişimler başlayacak. Hem Satürn hem tutulmalar sizi değişime zorlayacak. Şimdiden hayalini kurun, hedeflerinizi belirleyin, değişimin kontrolünü elinize alın. 19 Kasım'dan 10 gün öncesi belki bunların işaretlerini görmeye başlayacaksınız. Hafta başında çocuklarla vakit geçirmek için plan yapabilirsiniz. Çocuklarla ilgilenmek zorunda kalabilirsiniz. Hafta başında aşk ilişkinizle ilgili görüşmeler yapabilirsiniz. Bazı konular artık sonuçlanabilir. Hafta sonunda ikili ilişkilerinizle ilgili yeni kararlar alabilirsiniz. Bunu da önümüzdeki haftadan sonra uygulayabilirsiniz. Danışmanlıkla ilgili talepleriniz için astrolojigünlüğü@gmail.com adresime mail atabilirsiniz. Videolarımdaki gibi danışmanlık hizmetinde de teknik detayları anlatmıyorum. Danışmanlık öngörülerinin kalıcı olması için de yazılı olarak göndermeyi tercih ediyorum. Güzel bir hafta olmasını diliyorum. Duygusal hayatınızla ilgili işaretler için Ay burcunuzu, iş ve eğitim hayatınızla ilgili işaretler için Mars ve Satürn burcunuzu izlemelisiniz. Burcu, yükselen burcu, ay burcu, Mars burcu ve Satürn burcu, balık burcu olanlar 27 Eylül 3 Ekim arasındaki gökyüzü transitlerinin burcunuz etkilerini anlatmaya çalışacağım. Genel olarak planetlerin etkilerini paylaşacağım. Kanalıma abone olup zile basarsanız videolardan daha hızlı haber alabilirsiniz. Son aylarda, son haftalarda hayatınıza düzen kurmaya çalıştınız. Dolunayın etkisiyle hala devam ediyor. Evinizle ilgili, işinizle ilgili, ilişkilerinizle ilgili, hayatınızla ilgili konuları toparlamaya çalışıyorsunuz. Yoğundunuz, yoruldunuz. Bu hafta artık yeni başlangıçlar yapmaya başlayacaksınız. Son aylarda ilişkilerinizle ilgili konular daha fazla gündemdeydi. Evlenmek isteyenler evlendi, boşanmak isteyenler boşandı. Ortağından ayrılmak isteyenler ayrıldı. Yeni ortaklık kurmak isteyenler bunu yapmaya çalıştı. Bu hafta parayla ilgili konular daha fazla gündeme gelecek. Borç alacak konuları daha fazla gündeminizde olacak. Bunlarla ilgili çözümler üretmek zorunda kalacaksınız. Bu durumlar sizi biraz da bunaltabilir. Borçlarınızı nasıl ödeyebilirsiniz? Bunlarla ilgili sürekli araştırmalar yapacaksınız. Sürekli çözümler üretmeye çalışacaksınız. Bu hafta banka işlemleriyle ilgili kullanacağınız elektronik alet ve sistemlerde sorunlarla da karşılaşabilirsiniz. Para konusunda sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Beklediğiniz para gelmeyebilir. Harcamalarınıza dikkat etmelisiniz. Kredilerinizi ödemekte sorun yaşayabilirsiniz. Bankayla iletişimde sorun yaşayabilirsiniz. Bunların olabileceğini bilirseniz, sabırlı olursanız, yavaş olursanız büyük sorun yaşamazsınız. Miras konusu gündeminizde ise bununla ilgili yeni konular karşınıza çıkmaya başlayacak. Bu hafta bu konular biraz sürüncemede de kalabilir. Yurt dışından, şehir dışından beklediğiniz parayla ilgili güzel haberler alabilirsiniz. Ancak bu para biraz gecikebilir.
Yeni aşk arayanlar, uzun yolculuklarda, yurt dışı ile ilgili alanlarda, eğitimle ilgili alanlarda yeni biriyle tanışabilirsiniz. Algılarınız açık olsun. Partnerinizle birlikte bu hafta uzun yolculuklarda yapabilirsiniz. Romantik planlar yapabilirsiniz. Duygusal zamanlar yaşayabilirsiniz. Kasım'dan sonra sizin için yeni bir eğitim süreci başlayacak. Belki yurt dışında, belki şehir dışında olabilir. Bu yeni süreç size yeni farkındalıklar katacak. Sene başından beri ruhsal olarak yoruldunuz. Kendi içinizdekileri keşfetmeye çalıştınız. Bu haftada bunları muhakeme edeceksiniz. Önümüzdeki haftadan sonra artık kendi içinizdeki diğer cevherleri keşfetmeye başlayacaksınız. Kendinizi anlamaya, kendinizi daha fazla öğrenmeye başlayacaksınız. Hafta başında evinizde vakit geçirmek isteyebilirsiniz. Evinizle ilgilenmek isteyebilirsiniz. Hafta başında büyük ve yeni bir yolculuğa da çıkabilirsiniz. Uzun yolculuk yapabilirsiniz. Hafta ortasında aşk ilişkinizle ilgili görüşmeler yapacaksınız. Bu finans konularıyla ilgili olabilir. Bazı anlaşmazlıklar yaşayabilirsiniz. Sakin olursanız büyük sorun yaşamazsınız. Hafta ortasında çocuklarla daha fazla zaman geçirebilirsiniz. Çocuklarla ilgili harcamalar yapabilirsiniz. Bu sizi finansal olarak biraz zorlayabilir. Hafta sonunda sağlığınıza dikkat etmelisiniz. Sağlıkla ilgili yeni konular karşınıza çıkabilir. Danışmanlıkla ilgili talepleriniz için astrolojigünlüğü@gmail.com adresime mail atabilirsiniz. Videolarımdaki gibi danışmanlık hizmetinde de teknik detayları anlatmıyorum. Danışmanlık öngörülerinin kalıcı olması için de yazılı olarak göndermeyi tercih ediyorum. Güzel bir hafta olmasını diliyorum. Duygusal hayatınızla ilgili işaretler için Ay burcunuzu, iş ve eğitim hayatınızla ilgili işaretler için Mars ve Satürn burcunuzda izlemelisiniz.